Buenas y bienvenidos a otro vídeo de StarTech. Hoy haremos la review de unos auriculares, los Sennheiser HD 4.50 BTNC, que bajo nuestro punto de vista son los auriculares con mejor calidad-precio, con cancelación de sonido y además son bastante baratos. Comenzamos. Empezamos con el diseño. Como podéis ver, son unos auriculares bastante sobrios, con un estilo muy urbano, ideales para transportarlos debido a su ligereza y a lo plegables que son, que la verdad es que hacen un buen trabajo reduciendo el tamaño. Sí, se pueden quedar en algo muy compacto que se puede llevar en la mochila. Y comentar sobre el diseño, que bueno, además de estar hechos en plástico, tienen el recubrimiento de las almohadillas en piel, lo que hace que destaque un poco más en calidad en ese sentido. En la parte de la diadema tiene un acolchado bastante ligero, bastante pequeñito, pero en el apartado de las orejas, en los auriculares, sí que es más grande el acolchado que tiene. Así es. En la parte izquierda de los cascos no tenemos nada, simplemente un micrófono para la cancelación de sonido y para cuando hagamos llamadas. Y en la parte de derecha encontramos todas las entradas del... La botonera, el jack, tenemos también el conector para cargar el dispositivo. Sí, micro USB. Y todos los controles, tanto subir volumen, bajar volumen, y bueno, entraremos en detalle de esto más adelante. Estos en particular son completamente negros porque es la Special Edition, pero los normales también los podéis encontrar con esta parte plateada. Sí, es el único cambio que hay entre las dos versiones. Eso es. Bueno, y entramos a hablar ya en las funcionalidades, que es lo que diferencia este dispositivo de otros, y es que tiene Bluetooth, son unos auriculares Bluetooth 4.2, que por nuestra experiencia de los 2 meses de uso, vemos que alcanza bastante. Nosotros lo hemos usado en la oficina y hemos visto que tiene un radio bastante grande. Así es. También disponen con NFC para facilitar este emparejamiento de Bluetooth. Tan solo con acercar el móvil se conectan sin ningún problema. Únicamente esto es para el primer uso. Únicamente la primera vez que lo conectas a tu dispositivo, activas el Bluetooth, pones el NFC, lo acercas y se empareja inmediatamente. Una curiosidad sobre Bluetooth es que puede estar conectado a varios dispositivos a la vez, y pese a que a veces hace un poco el lío, funciona bastante bien. Cuando paras la música en tu dispositivo móvil y se conectan a tu ordenador, automáticamente, al reconocer una fuente de información, cambian de canal y se conectan al dispositivo que en ese momento esté en uso. Además, estos auriculares se pueden utilizar para realizar llamadas, aunque relacionado con esto el micro no es de la mejor calidad, sí, aunque se puede responder cualquier tipo de llamadas o se pueden utilizar en un ambiente más tranquilo. Así es. Y gracias a que tienen micro también podemos hacer uso de Google Now y enviar acciones a nuestro móvil y que nuestro móvil nos envíe el audio al casco. Bastante útil cuando vamos por la calle y no queremos sacarnos el móvil del bolsillo. Bueno, con esto terminamos el apartado de funcionalidades y pasamos a otro apartado muy importante, la comodidad de los cascos. Bueno, cabe decir que los auriculares no cubren la oreja, sino que se posan sobre ella y que la presión de estos es bastante alta, por lo que no hay miedo de que se te caigan de la cabeza en ningún momento, pero sí que es verdad que si tienes la cabeza grande como nosotros, pueden a lo largo del día, tras muchas horas de uso, pueden molestarte en las orejas, sobre todo si llevas gafas como en mi caso. Sí, bueno, también decir sobre la comodidad que son muy transportables. Son unos auriculares que no te va a costar llevar a lo mejor en el metro, o no te va a costar llevar cuando viajes en avión, ya que quizá la cancelación de sonido sea especialmente relevante para este tipo de transportes que tienen sonidos graves muy constantes y son muy buenos para este tipo de cancelación activa. Y con esto hemos hecho un repaso de las características más genéricas y vamos a entrar en las que creemos que son las más diferenciales de este producto, y en primer lugar, como no, es la cancelación de sonido. Así es, la cancelación de sonido es buena, especialmente en ambientes con sonidos constantes como puede ser ventilación o medios de transporte como puede ser un avión, el bus o el metro. Hacen muy buen trabajo eliminando esas frecuencias graves tan molestas y vibraciones. Aunque comparado con la competencia de Bose y Sony no hace tan buen
tan buena función con sonidos puntuales, así como con voces. Todo lo que no sea un sonido constante tiene ciertos problemas cancelándolo. Esto para una oficina puede ser un poco de problemas, ya que siempre hay gente hablando por detrás y captaría mucho de ese sonido, no cancelaría ese sonido. Así que, bueno, tener esto en cuenta, y no tiene ningún tipo de ajuste en el que podemos regular la cantidad de cancelación de sonido que se puede hacer, y también es de mencionar que no tiene una aplicación dedicada para la gestión de los altavoces, de los auriculares, como así pueden tener otros de categoría más premium. Así es, la cancelación de sonido se puede apagar y enchufar, pero no le puedes pedir peras al olmo, la verdad, es lo que tiene y no hay nada más. Uh-huh. Con esto podemos pasar al siguiente apartado, en nuestra opinión el más importante, la calidad de sonido. ¿Cómo es la calidad de sonido de estos Sennheiser? Pues bien, es bastante buena teniendo en cuenta el precio que tienen estos dispositivos. Obviamente podemos encontrar dispositivos con cable de la misma marca que nos proporcionan una mejor calidad de sonido, pero es bastante decente, los graves son buenos, los medios son buenos, bastante equilibrado, no nos va a explotar la cabeza cuando nos lo pongamos, nadie se va a quedar con la boca abierta, pero van a cumplir en cualquier tipo de situación. En nuestra opinión, una calidad de sonido bastante buena, notable, lo que se espera de una marca como Sennheiser, la verdad. Y bueno, ya entramos en la recta final de esta review y vamos a decir cuáles son las cosas que creemos que son mejores de este dispositivo y cuáles son las peores. Por parte de los mejores, creemos que, sin ninguna duda, el precio, ya que los puedes encontrar por 100 euros y son unos auriculares a muy bajo precio con cancelación de ruido activa. Y además tiene una buena relación calidad-precio. Saben sacarle el partido a las funcionalidades que tienen estos auriculares. Así es, se desprenden de funcionalidades más avanzadas, como pueden tener los Sony de panel táctil o el paquete de los cascos. Podemos ver que es muy sobrio, muy simple, no viene nada. Todo el dinero que pagas, los 100 euros que pueden costar en Amazon, vienen directos a la calidad del producto. Sí. De hecho, su funda es una funda de tela normal, sin alardes tampoco, únicamente para que puedas transportar en esta funda los auriculares. Sí. ¿Y lo peor de este dispositivo? Pues, en nuestra opinión, lo peor de este dispositivo es que no están pensados para un uso prolongado. En mi caso, cuando los compré, mi uso era 8 horas en la oficina con los cascos puestos, pero la verdad es que al llevarlos 4 o 5 horas las orejas empiezan a molestarse, en mi caso en concreto, y no se hacen cómodos como para largas sesiones. Sin duda son unos auriculares que están pensados para un uso más casual, para el metro, para el avión, como hemos dicho, no para largas sesiones de uso. Además, como detalle, una vez que se le acaba la batería no puedes escuchar el dispositivo, ya que no se puede cargar y escuchar a la vez, y no se puede únicamente escuchar con el cable, con el jack de 3.5. Así es. Y en mi caso en concreto, los botones han dejado de funcionar correctamente. Esto es un defecto de mi modelo en concreto, no tiene que pasar con el vuestro. Y bueno, la calidad de las impresiones también no es la mejor. Como podéis ver, tras 2 meses de uso, ya se ha borrado el logo de Sennheiser aquí. Sí, como que los de Sennheiser no han querido mantener su logo en el dispositivo. Exacto. Y bueno, tras esto, solo queda compararlo con la competencia. ¿Cómo quedan estos cascos contra su competencia directa? Bueno, yo también hago uso de los Sony, son unos tope de gama. Ahora han sacado la versión número 3, esta es la número 2. Y la verdad que quedan bastante bien, una relación calidad-precio sorprendente. No tiene en qué compararse a lo mejor en los materiales de construcción, ya que aquí encontramos metal, encontramos otros materiales un poco más premium, la cancelación activa de ruido también es un poco más pulida, y donde yo le veo el factor diferencial, y por lo que los uso yo diariamente, es por la comodidad, ya que el acolchado es mucho mayor, tiene sobre todo en la diadema y en la parte de los auriculares un acolchado muchísimo más cómodo, y es en lo que al final vas a pagar, si estos auriculares valen 100, esto vas a pagar 250, vas a pagar la diferencia. Claro, tienes que valorar si merece la pena pagar casi el triple por unos auriculares más premium, pues... Eso ya depende de ti. Sí. Para mí sin duda los vale, pero si buscas una alternativa un poco más razonable, estos son sin duda una muy buena compra. Así es.
Y con esto cerramos la review y esperamos verte en el siguiente vídeo. Hasta la próxima. Hasta la próxima.